Ananas, Pépus? Oui, oui. Ladies and gentlemen, you are all very welcome on board the Stranger flight FR3191 taking you to Toulouse and operated by Montair. Allocated to you in order to comply with weight and balance regulations, so for your own safety you must occupy your allocated seat. You may stow your cabin bag under the seat in front of you with the exception of passengers occupying row 1, row 10, FR31 411 à destination de Toulouse. Si Toulouse est pas votre destination, le plus rapidement possible. Votre siège est attribué pour respecter les règles de masse centrage. Et pour votre sécurité, vous devez occuper le siège que vous été attribué. Vous devez ranger votre bagage cabine sous le siège devant vous, à l'exception des passagers occupants. Le passager Je vous souhaite la gagne à bord de ce vol FR3191, vol départ Montair destination de Toulouse. Notre départ dans environ 4 minutes, tour de vol 1h10, autant sur le parcours à Toulouse, actuellement une température au sol de 21 degrés. L'équipage cabine commence dans quelques instants. Les démonstrations de sécurité, je vous demande s'il vous plaît d'écouter attentivement, tout le vol à tous. Le gars il m'a dit si vous ne voulez pas, je vous montre un modèle là. Si on n'avait pas moi aussi, il y a mon bagage. To open a seatbelt, lift the buckle cover. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your head. Remain seated and pull down firmly on the mask to start the flow of oxygen. Métallique dans la boucle et fixez-la en tirant sur l'extrémité. Pour ouvrir une ceinture de votre nez et votre bouche, fixez-le avec la courroie élastique et respirez normalement. Ne vous inquiétez pas si c'est d'abord votre propre masque avant d'aider quelqu'un d'autre. Les gilets de sauvetage sont rangés dans une assis, car elle contient des informations de sécurité importantes spécifiques à ce type d'avion. Il est essentiel que les signaux dans la cabine et les instructions données par l'équipage soient respectés. Et où sa batterie est endommagée, chaud, produit de la fumée, est perdu ou tombe dans la structure du siège, veuillez en informer immédiatement l'équipage. Les appareils plus volumineux, y compris les ordinateurs portables, doivent être éteints et rangés dans vos bagages de cabine pour le décollage et l'atterrissage. Merci pour votre attention.
in Toulouse, where the local time is 8 o'clock and 17 minutes. We can ask you to please remain seated with your seatbelt secured fastened until the aircraft has come to the complete and final stop, and the captain has switched off the fasten signal sign for you. Please exercise extreme caution when you're opening the overhead lockers, as items of your carry-on luggage may have become dislodged, pull out and cause you injuries. You may now use your portable electronic devices. Laptops, computers and larger portable electronic devices must remain switched off and still. Finally, on behalf of Ryanair and your own onboard crew today, I would like to thank you for choosing to fly with us, and we wish you a very pleasant stay.